Wuhan-veirusmitum fjölgar nú hraðar en nokkru sinni fyrr og eru 8,000. Í sífellt fleiri löndum hefur verið ákveðið að takmarka eða stöðva ferðir til Kína. Forystufólk opinberra starfsmanna gagnrýnir stjórnvöld og sveitarfélög fyrir skeytingarleysi í kjaraviðræðum og hóta aðgerðum. Efnt var til baráttufundar í Háskólabíói í dag. Íslendingar vonast til að ná betri viðskiptasamningum við Breta sjávarafurðir eftir Brexit. Bretar ganga úr Evrópusambandinu á morgun. 11 af 12 fámennustu sveitarfélögum landsins hafa ekki rætt sameiningu við önnur sveitarfélög, en Alþingi samþykkti í gær að lágmarks íbúafjöldi verði 250 innan 2 ára. Bíóparadís verður lokað eftir 3 mánuði náist ekki samningar við eigendur hússins sem vilja rúmlega tvöfalt hærri leigu. Hörmuleg tíðindi segir formaður menningarráðs Reykjavíkurborgar. Gott kvöld. Tilfellum Wuhan koronaveirunnar fjölgar nú hraðar en nokkru sinni fyrr. Rússar hafa lokað landamærum landsins til Kína. Ítalskt skemmtiferðaskip var sett í sóttkví vegna grunns smit sem reyndist ekki á rökum reistur. Staðfest tilfelli eru nú ríflega 7700 sem meira en þegar Hubble-veiran geisaði fyrir 17 árum. Þeim fjölgaði 1700 á einum sólarhring sem mesta fjölgunin hingað til. Veiran hefur nú dregið 170 til dauða og borist í öll héruð í Kína. Fyrstu tilfellin á Filippseyjum og Indlandi voru staðfest í dag. Það hafa hins vegar borist góðar fréttir frá Kína. Yfir 120 hafa náð sér eftir að hafa veikst af veirunni. Til dæmis hinn 30 Huang. Rússar hafa lokað landamærunum að Kína og Kasakstan hyggst gera það sama. Fleiri lönd hafa hert eftirlit með þeim sem koma. Flugfélagið SAS ákvað svo í dag að hætta flugi til Peking og Shanghai. Farþegar skemmtiferðaskip sem lagðist að bryggju í Civitavecchia á Ítalíu í dag máttu ekki fara frá borði þar sem einn gesta, sem frá Macao, fekk hita. 7000 manns voru borð. Il comandante della nave ci dice che al momento non ci sono situazioni di particolare disagio. Certo è chiaro che tutti si aspettavano oggi, anche grazie a questa bella giornata, di fare una passeggiata a Roma. Chi aveva previsto l'escursione al momento non è possibile. Í ljós kom að maðurinn var ekki smitaður af veirunni. Viðbrögð á Íslandi eru óbreytt enn sem komið er. Sérfræðingar segja afar erfitt að spá fyrir hvernig veiran þróast og breiðist út. En þó sé engin ástæða til ofsarhræðslu þar sem tilfellin utan Kína eru enn fá. And we hope that with containment measures that we can prevent further epidemics in these countries where there have been these isolated cases. But really at this point it's too early to predict and the next weeks are really going to be critical from a public health perspective. Ungur maður sem lenti undir snjóflóðinu við Móskarðshnúka í gær var úrskurðaður látinn eftir að komin var með hann á Landspítalann. Hann hét Sigurður Darri Björnsson. Hann var 23 ára og til heimilis í Hafnarfirði. Allt tiltækt björgunarlið var kallað út klukkan 12:30 í gær þegar snjóflóðið féll. Maðurinn fannst 2 klukkustundum síðar. Annar maður lenti í snjóflóðinu en grófst ekki undir því. Mennirnir 2 voru á göngu við þriðja mann þegar flóðið féll. Þrjú stór stéttafélög efndu til baráttufundar í Háskólabíó í dag, BSRB, Bandalag háskólamanna og Félag íslenskra hjúkrunarfræðinga. Félögin hafa verið samningslaus í 10 mánuði. 20,000 félagar eru í BSRB og formaður félagsins segir að þolinmæði félagsmanna sé fyrir löngu þrotin. Komið sér tími til að efla samstöðuna og undirbúa aðgerðir. Nokkur þúsund háskólamenn starfa eftir kjarasamningum við hið opinbera og 4,000 eru í félagi hjúkrunarfræðinga. Kristín Sigurðardóttir, fréttamaður, í Háskólabíói. Kristín, þetta var nokkuð fjölmennur fundur, ekki satt? Jú, það var næstum því fullt hérna húsi. Það voru svona það bil 800 manns. Og það var dálítið svona heit stemming hérna og fólk söng og við skulum kíkja aðeins á það. Það var talað aðgerðir, ertu til í þær? Já, það er til bara. Allan ekki spurning. Komið tíminn til þess. Þú segir þess að ég komin tíma aðgerðir. Já, heldur betur. Þetta er bara, við erum búin að bíða á lengi með þetta og það er bara ekkert gert. Það er verkfall.
Já, það ekki búið ákveða, en við bara stefnum í það, ef það fara ekki samja. Það var að tala aðgerðir, ertu til í þær? Já, og ég vinn á strætó, tengdasonur minn sem vinn á sambýli, hann með 20.000 hærra grunngaup, heldur ég eftir 30 ára strætó. Finnst þér fólk vera tilbúið í aðgerðir? Ég held að það sé misjæmt á milli bandalaga. Ég heyrði það á máli frummælenda hér í dag. Það eru kannski ekki allir komnir í aðgerðagýrin, en það hlýtur auðvitað að vera þannig þegar það fer að halla í eitt ár frá því að samningar losnuðu að fólk fara að hugsa sinn gang. Já, þá voru fluttar hérna inn blásnar og heitar ræður og við erum búin að ná hérna í tvo ræðumennina. Já, Guðbjörg, hvað viljið það gerast núna? Við viljum að kynbundin launamunur verði leiðréttur. Það eru gögn frá ríkinu sem sýna það að enn þann dag í dag eru við 12% undir í launum miðað við sambærilega stéttir með sambærilega menntun ábyrgð og þetta gengur ekki lengur. Sonja, hvernig svona lastu fundarmennina andrúmsloftið í salnum því að hafa talað aðgerðir? Þetta sama stemming og við erum búin að heyra frá aldarfélagunum sem eru búin að vera heimsækja vinnustaði og tala við sitt bakland undanfarnar vikur. Það sýnir þar, húsfyllir hérna, mikill kraftur í samstöðinni og það ljóst okkar fólk vill grípa til aðgerða ef ekkert miðar áfram í kjaraviðræðunum. En hjúkrunarfræðingar, eru hjúkrunarfræðingar að fara í verkfall? Ekki á þessum tímapunkti, en jú, það styttist í það því að þolinmæðin er þrotin og þetta er svo mikil vanvirðing að koma svona fram við fólk eftir 10 mánaða samningsþóf er ég farin að kalla þetta og það sé ekki hægt að reyna að ljúka hér málum. Ég vil að ríkið slái hér í klárin og við komum okkur að verki og við setjumst niður og klárum þetta dæmi. Því það verður ekki auðveldara eftir því sem tíminn líður. Það er til dæmis ekki hægt að semja mig í dag það sem var á borðinu í nóvember. Það er alveg ljóst og ég hef fengið þau skilaboð frá félagsmönnum. Sonja, þú sagðir í þinni ræðu að það verði gripi til aðgerða náist ekki fljótt samningar sem muni lama almanna þjónustu. Eru það boða til verkfalla? Það ekki alveg tímabært að segja til það en þá. Hins vegar skýrist það á næstu dögum hvort það verði boða til atkvæðagreiðsluna. En ef til þeirra kemur, þá eins og í ræðinu kemur fram að þá mun það og getur haft því áhrif að lami almanna þjónustuna. Okkar fólk starfar hjá ríkinu og sveitarfélögum allt land og við erum að horfa til samstilltra aðgerða. Það er greinilegt að þessari kjarabaróttu er hvergi nærri lokið, en þessari útsendingur Háskólabíó hérna inn í fréttatíman, henni lokið. Kæra þakki fyrir þetta, Kristín Sigurðardóttir. En við snúum okkur að öðru því aðal samningamaður Íslendinga fyrir komandi viðræður ríkja evrópska efnahagssvæðisins við Breta er bjartsýnn á að samningar náist fyrir árslok. Hann vonar að hægt vera að ná betri viðskiptasamningi með sjávarafurðir. Bretar ganga úr Evrópusambandinu á morgun og þá hefst aðlögunar tímabil sem stendur í 11 mánuði. Á þeim tíma ætla Bretar að semja við ríki Evrópusambandsins og ríki evrópska efnahagssvæðisins framtíðar viðskipti. Mjög mikill undirbúningur hefur verið hér á landi vegna Brexit. Meðal annars voru stofnaðir 5 vinnuhópar í utanríkisráðuneytinu. Einn hópurinn fjallaði markaðsaðgang með sjávarafurðir og landbúnaðarvörur. Annar tæknilegar viðskiptahindranir, orkumál og slíkt, sá þriðji tók fyrir fjárfestingar, flutningaþjónustu og fjarskipti og svo framvegis. Fjórði tók fyrir frjálsaför fólks, jafnréttis og umhverfismál og fleira og fimmti öryggis og varnarmál, stjórnun fiskveiða og margt fleira. Langt skeið var ekki ljóst hvort Bretar færu út með eða án útgöngu samnings og því þurfti í samningaviðræðunum milli Íslendinga og Breta að gera ráð fyrir hvoru tveggja. Við höfum gert hvorki meira en ég minna en 4 samninga við Bretland sem varða þessi útgöngumál. Einn af þeim, útgöngusamningur milli Bretlands og Íslands, Noregs og Liechtenstein, var undirritaður í Lundúnum á þriðjudaginn. Óvissa er í kringum komandi samningaviðræður. Það er rétt að Bretar eru ekki búnir að gefa út þeirra svona framtíðar markmið í hvorki í viðræðum við ESB né við náin samstarfsríki eins og okkur. Nákvæmlega hverjar áherslur Breta verða á eftir að koma í ljós. Þórir Ibsen, sendiherra, verður aðal samningamaður Íslendinga í komandi viðræðum. Við náttúrulega væntum þess að ná aðeins betri samningum hvað varðar sjávarútið til dæmis, sjávarafurðir, heldur við hefur núna, það er tækifærið því. Einnig þurfi að tryggja áframhaldandi loftferðir milli Íslands og Bretlands og yfir Atlantshafið. Á næstu 11 mánuðum þurfa Bretar ekki bara semja við Íslendinga, heldur líka öll ríki Evrópusambandsins.
Við erum náttúrulega mjög framalega í rauðinni, við erum hluti af þessu innri markaði með Noregi og Liechtenstein og Evrópusambands ríkjunum. Bresk stjórnvöld hafa lýst því yfir að þau ætli ekki að framlengja viðræðurnar. Þannig að það er alltaf spurning hvað við áorkum miklu á þeim tíma. En ég er tiltölulega bjartsýnn að við munum ná að ganga frá samningum hvað varðar venjuleg viðskipti, vöruviðskipti og þjónustuviðskipti. Guðlaugur Þór, velkominn. 11 mánuður er mjög stuttur tími til að gera viðskiptasamninga, svona ljósi sögunar, tekur oft mörg ár. Er raunhæft að þetta takist fyrir árslok? Já, það er bara það sem við stefnum að og Bretar eru núna að fá sitt viðskiptafrelsi aftur. Við hafa ekki haft það og hafa ekki haft heimild til þess að gera samninga fyrir þeir eru komnir út. Við erum auðvitað ekkert að byrja á neinu núllpunkti, eins og kemur fram í fréttinni að þá erum við búin að leggja mjög mikla vinnu. Og ég held að með ég segja að við höfum ekki átt jafn náin samskipti við Breta í áratugi. Þannig að við erum vongóðum það að ná árangri á þessum 11 mánum og munum gera allt til þess að svo megi verða. Já, maður búast við því að Bretar gerir kröfu greiðar aðgang að íslenskum mörkum? Það er þetta allt saman eftir að koma í ljós. Við vitum svona stóru línar þegar það kemur á Bretum. Þeir eru miklir fríverslunarsinnar og þeir sömuleiðis vilja hafa og vilja eru að taka þau máli í sínar hendur og vilja hafa sömuleiðis meira um þessi mála að segja. En það er þetta allt eftir að koma í ljós og eins og kemur fram hjá aðalsamningamanni okkar að það var það sem við stefnum á er meðal annars að fá á betra aðgengi þegar kemur að sjávarafurðum. Já, hann, fyrir ég nefndi það einmitt, hann vonir standa til að ná sérst betri samningi heldur en er í gildi núna. Á hverju byggir svo von? Já, nú erum bara svo þessi sagt, við erum nú þegar búin að tryggja það að við séum með sama aðgang og fáum ekki verri kjör heldur en við erum með. En þó svo við séum mjög góðan aðgang að markaði þess fyrir sjávarafri, þá er ekki fullt tollfrelsi. Og við eigum margt sameiginlegt við Bretum þegar kemur að bæði fríverslun og sjávarútvegsmálum og við vinnum og það er ekkert leyndarmál að við viljum gjarnan fá fullt tollfrelsi þar. En hafið þið fengið einhvers konar vísbendingar eða eitthvað sem að svona eykur von um að þetta takist? Þar að segja, byggir þetta á einhverju sérstöku sem fram hefur komið í samskiptum eða svona einhver vilji sem það er upplifað? Já, við getum orðað þannig að samskiptin við Breta hafa verið mjög góð eftir að þetta ferli hófst og það er mjög ríkur vilji af þeirra hálfu að eiga áfram gott og náið samband og það er eitt af því sem að við erum mikið að vinna með og erum raunni stórir þegar kemur að sjávarútvegi eða þessi innflutning á sjávarafurðum í Bretlandi og erum stórir ákveðnum svæðum í viðskiptum og annars líkt. Þannig að þetta er allt það sem við höfum verið að draga á og við erum ekki búin að eiga alla þess að fundi hvorki við ráðherrarnir eða embættismenn út af ekki neinu. Það er vegna þess að við viljum ná árangri og við höfum fram til þess að við erum mjög ánægðir með viðbrögð Breta. En allavega núverandi hvað ég að segja kjör, gilda, náist ekki samningu fyrir árslok. Nú liggur fyrir að Bretar þurfa að semja eiginlega við alla upp á nýtt og viðræður á milli ESB og Breta hefjast í mars. Hvar má gera ráð fyrir að EES-ríkin lendi í þeirri samningaröð eiginlega? Já, við fengið staðfestingu á því að við munum semja við þá samhliða. Og það hefur alveg verið skýr vilji að Breta hálfu að þó svo við séum nú ekki stærsti markaðar í heimi að þá vilja er áfram hafa náið sambandi við okkur og þetta snýr ekki bara viðskiptum, þetta snýra svo miklu fleiri þáttum til dæmis þegar kemur umhverfismálum, málefnum hafsins, öryggis og varnamálum. Þannig að það er ekki þannig að við séum banka upp dyrnar hefur núna og spyrja hvort einhver sé heima. Nei. Við erum búin að undirbyggja þetta af ástæðu því að þetta eru mjög miklir hagsmunir fyrir Ísland og Íslendinga. Og við fögnum auðvitað aldrei fyrir við erum búin að ná niðurstöðu en við erum vongóðum góðan árangur. Ja, bara össuð þá en ég sleppir, þú býst, heyri ég ekki við því að þetta muni taka mörg ár. Allar ekki svo staðan núna. Nei, þetta snýst náttúrulega allt um vilja, pólitískan vilja og við hefum ekki fundið fyrir öðrum en góðum pólitíska vilja að þeirra hálfu. Það sem eru auðvitað flókið verður hvernig að þeir semja við Evrópusambandið. Það þarf tvo til að semja og menn hafa haft og til dæmis eru þýskir aðalins og þýsku viðskiptaráðin hafa áhyggjur af aukinni verndarstefnu hjá Evrópusambandinu og við skulum vona að það verði ekki. Því að það er enginn sem eru hagað því, enginn, ef að koma einhverja viðskipta hindranir í Evrópu á næstunni, hvorki milli Bretlands og Evrópusambandsins annarra ríkja. Einmitt, kæra þakki fyrir komuna, Guðlaugur. Takk.
Og við höldum áfram að fara yfir þessi mál í Kastljósi í kvöld því þangað mæta Baldur Þórhallsson, prófessor í stjórnmálafræði og Gylfi Magnússon, dósent í viðskiptafræði til hennar Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur og rýna enn frekar í málin. Fimmmenningarnir sem sýknaðir voru í Guðmundar og Geirfinnsmálinu fengu í gær greiddar samtals 774 milljónir króna í bætur. Forsætisráðherra segir að með þessu hafi stjórnvöld gert yfirbót og hún vonar að málið endurtaki sig ekki. Auk bótanna var 41 milljón greitt í lögmannskostnað og greiðsla ríkisins því 815 milljónir króna. Afkomendur Sævars í Selski fengu hæstu bæturnar 239 milljónir. Næst hæstu bæturnar fékk Kristján Viðar Júliusson 204 milljónir. Fjölskylda Tryggva Rúnars Leifssonar fékk 171 milljón, Guðjón Skarphéðinsson fékk 145 milljónir og Albert Klanskaftason 15 milljónir. Ég fagna því að við séum komin á þennan stað í þessu máli og með þessu hefur löggjafinn og framkvæmdavaldið sýnt vilja sinn til yfirbótar vegna máls sem við vonum að endurtaki sig aldrei. Þó að þetta sé ekki endalok málsins, þá var þetta merkur áfangi og ég tel að þetta útspil forsætisráðherra sé að var virðingarvert því að það er ekki gerð krafa að það verði kvitta fyrir fjárhæðinu sem fullnaða greiðslu og kröfugerðin heldur því áfram hvort sem fyrir dómstólum eða annars staðar. Guðjón Skarphéðinsson hefur stemt ríkinu og gert 1300 milljóna bótakröfu og líklegt að fleiri fimmmenninganna muni stefna. Ragnar segir líklegt að mál Guðjóns verði flutt fyrir dómstólum innan 10 vikna. Það er auðvitað alltaf erfitt að mæla svona hluti í fjárhæðum og verður raun og veru aldrei gert. Svona hlutir verða aldrei bættir með fé, en eins og ég segi, við höfum auðvitað skilning á því að fólk vill leita til dómstóla að leita frekari réttarsins. Greiðslan til afkomenda Sævars í Selski var hækkuð 15 milljónir frá því sem upphaflega var áætlað. Sævar hlaut á sínum tíma þyngsta dóminn, hann satt lengst í einangrun og var beittur harðræði, þannig að við mátum það sem svo að það væri réttlætanlegt og málefnalegt. Aðeins eitt af 12 sveitarfélögum sem uppfylla ekki skilyrði lágmarks íbúafjölda innan 2 ára hefur hafið undirbúning sameiningar en Alþingi samþykkti í gær að lágmarks íbúafjöldi verði 250 innan 2 ára. Tilvist minnstu sveitarfélaganna á eftir að ganga út á sameiningar að sögn sveitarstjóra Súðavíkurhrepps. Samkvæmt tillögu Sigurðar Inga Jóhannssonar ráðherra sveitarstjórnarmála verða sveitarfélög að hafa lágmarki 250 íbúa árið 2022 og 1000 íbúa árið 2026. Alls eru 12 sveitarfélög á landinu undir neðraþrepinu. Minnst þeirra Árneshreppur með 43 íbúa. Tjörneshreppur, Helgafellssveit, Skorradalshreppur, Fljótsdalshreppur, Skagabyggð og Svalbarðshreppur eru með 50-100 íbúa og Kaldrananeshreppur með 109, Eyja og Miklaholtshreppur með 124, Akrahreppur og Súðavíkurhreppur með rúmlega 200 og rétt neðan við mörkin Kjósarhreppur með 245 íbúa. Skagabyggð eina sveitarfélagið hinum 12 sem hefur hafið viðræður sameiningu. Fjögur sveitarfélög í Austur-Húnavatnssýslu stefna í að mynda 1800 manna sveitarfélag. Á nokkrum stöðum þegar mikið samstarfið stærra nágranna sveitarfélag, svo sem Súðavíkurhreppi við Ísafjarðarbæ og Skorradalshreppi við Borgarbyggð. Sveitarstjórar þar segja samstarf sveitarfélögin augljósasta kostin við sameiningu, þótt aðrir kostir verði einnig skoðaðir. Bragi Þór Thoroddsen í Súðavík segir að öll tilvist minnstu sveitarfélagana mun ganga út á það eitt á næstu 2 árum að finna sér partner eins og hann orðar það. Fljótsdalshreppur eini af gömlu sveitarhreppunum á Austurlandi sem ekki hefur sameinast öðrum. Hreppurinn stendur vel, enda fær hann yfir 100 milljónir á ári í fasteignaskatta af Fljótsdalsstöð. Eins og annars staðar í dreifbýli þá hefur íbúum fækkað. Við höfum ekki séð það fyrir okkur að það er viðsnúningur á þeirri þróun með því að sameinast. Sveitarstjóra sveitarfélaganna 2 á Snæfellsnesi, Eyja og Miklaholtshrepps og Helgafellssveitar, segjast ekkert vera farnir að huga að sameiningu af alvöru. Viðræður hafi verið hugmyndir eitt sveitarfélag á Snæfellsnesi, þótt að hugnist ekki öllum þar. Sveitarstjóri Árneshrepps segir að betri samgöngur þurfa að koma til ef sameina eigi sveitarfélög á jafn víðfeðmu svæði og á norðanverðum ströndum. En í Kaldrananeshreppi þykir ekki tímabært að ræða hugmyndir sameiningu. Tjörneshreppur sagði sig úr samtökum sveitarfélaga til að mótmæla þessum áformum sameiningu. Og oddvitinn hér segir enga vinnu hafna hér heima fyrir til að undirbúa sameiningu við önnur sveitarfélög. Og ef við ætlum halda sveitarstjórnarstiginu svona svipuð eins og það er, þá munum við náttúrulega sjálfsögðu horfa til landfræðilega þátta og þá væri náttúrulega eðlilegast við sameinumst okkar nágrunum hinn í Norðurþingi. En hins vegar þá er ekkert sem segir að það verði raunin.
og miðað tillögur og það sem var verið að samþykja í þinginu, þá séu því reyndir ekki til fyrirstöðu að við getum sameinast hvaða sveitarfélag sem er á landinu. Allt stefnir í að Bíóparadís við Hverfisgötu í Reykjavík verði lokað innan skamms vegna þess að eigendur hússins vilja að greitt verði tvöfalt hærri leiga. Öllu starfsfólki hefur verið sagt upp. Bíóparadís við Hverfisgötu var opnað haustið 2010. Bíóð hefur skapað sér sérstöðu með því að sína kvikmyndir frá öllum heimshornum, auk þess að standa fyrir kvikmyndahátíðum. Áður en Bíóparadís opnaði hafði regnbóginn verið í húsinu allt frá árinu 1977. Nú framtíð kvikmyndasýninga hér í Bíóparadís eins og er í mikilli óvissu og allt stefnir í að síðasta bíómyndin verði sýnd hér í vor. Við neyðumst til þess að loka. Ég neyðist til að segja upp öllu starfsfólki mínu og veita þeim núna 3 mánaða lögbundin uppsagnarfrest og svo skellum við í lás 1. maí. 5 manns er í fullu starfi í Bíóparadís og 25 í hlutastarfi. Okkur líður hræðilega og við heldum að þetta myndi ekki koma til þess að við þyrftum að gera þetta. En núna, eins og hlutnir eru núna, þá er þetta eina sem við getum gert í stöðunni. Hrönn segir að reksturinn gangi vel, gestum hafi fjölgað og í fyrra hafi 60.000 gestir heimsótt bíóið. Aðan sem 20% tekna séu í formi styrkja. Við vorum með mjög góðan leigusamning og vorum að borga vel undir markaðsverði en það er ásigkomulag hússins, er svolítið vafasamt. Nú er bara svo komið að eigandi hússins vill fara að rukka markaðsverð fyrir leiguna og við erum í brýnni viðhaldsþörf. Eigandi hússins er félagið Karl Mikli EHF sem er í eigu 3 annarra félaga sem hafa meðal annars tengslu fjárfestingafélagið Gamma. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu hefur leigan verið rúmlega 1,6 milljónir á mánuði en til stendur að hækka hann í tæplega 4 milljónir sem er rúmlega tvöföld hækkun. Arnar Hauksson, einn eigenda Karls Mikla, segir að félagið hafi verið að borga með húsnæðinu og að fasteignagjöld hafi hækkað 80% frá því að það var keypt. Hann hafi lítið heyrt í stjórnendum bíósins og ekki fengið viðbrögð við tillögum hækkun sem þó feli í sér lægra leiguverð en þekkist í næsta nágrenni. Mér finnst þetta hörmuleg tíðindi og við í menningar í þetta tómstandaráði fengum veður af þessu fyrir mánuðinum og samþykktum samhljóða bókun það að Bíóparadís væri mikilvæg menningastofnun og þurfti endilega að fá að halda áfram að starfa og það er þið leita að lausna. Kemur þetta greina að styrkja Bíóparadís enn frekar svo að þið getur brúa bílið? Það er alltaf fljótt að segja nokkuð það. Borgin hefur stutt Bíóparadís mjög rösklega, 17,5 milljónir ef maður rétt á hverju ári. Og við bara skulum vona að þessar aðila náu saman. Og þá veðri en áframhald verður á norðanvindum á morgun með snjókomu á köflum norðanlands en þurru og björtu veðri í öðrum landshlutum. Hiti verður eða rétt undir frostmarki við ströndina að deginum annars 2 til 8 stiga frost. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum og það einmitt Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Búið að fresta heimsmeistaramótinu í frjálsíþróttum innan húsum heilt ár vegna Wuhan koronaveirunar. Novak Djokovic enn eina ferðina komin í úrslit á opna ástralska risamótinu í tennis og leikmenn Los Angeles Lakers mættu á sína fyrstu æfingu í dag eftir fráfall Lakers goðsagnarinnar Kobe Bryant. Og þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Wuhan veirusmitum fjölgar nú hraðar en nokkru sinni fyrr og eru nú 8,000. Í sífellt fleiri löndum hefur verið ákveðið að takmarka eða stöðva ferðir til Kína. Forystufólk opinberra starfsmanna gagnrýni stjórnvöld og sveitarfélög fyrir skeytingarleysi í kjaraviðræðum og hóta aðgerðum. Efnt var til baráttufundar í Háskólabíói í dag. Íslendingar vonast til að ná betri viðskiptasamningum við Breta sjávarafurðir eftir Brexit. Bretar ganga úr Evrópusambandinu á morgun. 11 af 12 fámennustu sveitarfélögum landsins hafa ekki rætt sameiningu við önnur sveitarfélög en Alþingi samþykkti í gær að lágmarks íbúafjöldi verði 250 innan 2 ára. Við segjum þetta gott í bili, segjum ykkur áfram fréttir auðvitað á rúv.is og næst í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Takk fyrir samfylgdina og sæla seinni.